Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, hala'o atividade sorumutu sensibilizasaun Lei númeru 7/2020, kona-ba medida prevensaun kombate korrupsaun, MPCC, dispozisaun legál ba ligasaun ho papél setór privadu no krime relevante sira. Sorumutu sensibilizasaun Lei númeru 7/2020, husi Komisaun Anti-Korrupsaun, kona-ba medidas prevensaun kombate korrupsaun, MPCC, dispozisaun legál ba ligasaun ho papél setór privadu no krime relevante sira, hala'o tersa-feira semana ne'e iha Salaun Delta Nova Dili. Sensibilizasaun ne'e foku liu ba emprezáriu nasionál no munisipál sira. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, Sérgio Hornai hateten, lei ne'e vinkula aktus ba emprezáriu sira, liuliu setór privadu ne'ebé kontratasaun entre emprezáriu Timor-Leste ho setór públiku Estadu. Objetivu prinsipál husi sorumutu ka workshop ohin ninia finalidade atu partilla ba malu relativamente ba iha lei medida sira kombate korrupsaun ninian ne'ebé maka tama ona entrada em vigor. Iha situasaun konkreta ida-ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun ho Kámara Indústria Timor-Leste ninian hakarak halo parseria ida ke metin, i liu oinsá maka atu interioriza ba iha artigu sira ne'ebé temi sai hela iha lei MPCC ninian. Tanba lei MPCC ida-ne'e mós sei vinkula aktus balu ne'ebé maka sei halo husi ita-ninia empresariál sira, liuliu iha setór privadu. Bainhira sira-ninia partisipasaun ruma ba iha kontratasaun sira ne'ebé maka estabelese entre emprezáriu Timor-Leste ho ita-ninia setór públiku Estadu ninian iha kontratu sira ba iha akizisaun, no mós ba iha konstrusaun sira ne'ebé maka tuir ita-nia lei jestaun finanseira ninian hatete, sira sei kompromete an ba iha ne'ebá. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Oscar Lima hatutan, KAK nia knaar loloos mak sensibiliza didi'ak no fó hanoin ba emprezáriu sira hodi responsabiliza sira-nia an. I KAK mós ami ko'alia ba malu, entaun ko'alia ba malu ne'e para hanesan buka mai atu sosializa KAK nia knaar loloos para hanesan ami-nia emprezáriu sira kuandu atu halo buat ruma mós sira sei sukat-sukat. Hanesan atu halo asneiras ruma karik, hanesan atu fó subornu karik, ita hotu hatene ona. Tenke sukat, la sukat, ema kaer kona, prontu. Ita bá para iha Becora ne'ebá hotu rame-rame. Governu mós bá, emprezáriu sira mós rame-rame. Entaun, espera ke ida-ne'e labele akontese, tanba ida-ne'e mak ita bolu KAK mai. Para atu sensibiliza didi'ak, fó hanoin didi'ak ba ita-nia emprezáriu sira. I emprezáriu sira hanesan responsavel ba emprezáriu sira. Bele bá hato'o sira-nia emprezáriu sira iha foho ne'ebá ka iha Dili ne'e, para hanesan mak labele monu iha tentasaun, monu iha buat ne'ebé mak la di'ak. Entaun, ba ha'u hanoin ida-ne'e mak importante liu ba ami-nia enkontru ida ohin. Enkuantu Prezidente Asosiasaun Empresariál Mulher Timor-Leste, Herculina dehan, definisaun emprezáriu ineziste atividades negósiu tempu naruk, normalmente emprezáriu sustentável mezmu iha situasaun krize ekonomia. Ita hatene katak definisaun emprezáriu iha Timor ne'e iha oin rua. Emprezáriu ida ke nia eziste i nia persiste. Katak nia moris i hala'o nia atividade negósiu iha tempu naruk i nia kontinua, i emprezáriu ne'e normalmente nia iha negósiu ne'ebé sustentável. Tanba mezmu ke iha situasaun krize ekonomia, nia nunka hakidu, nia sempre buka maneira, até foti nia saving sira hotu, para atu bele finansia nia kompañia, para nia kompañia bele kontinua no buras ba nafatin. Iha fali emprezáriu seluk ne'ebé mak mosu wainhira partidu polítiku ida manán. Entaun, tanba oportunidade de'it ba iha asesu ba iha projetu sira, emprezáriu ida-ne'e mosu, no normalmente emprezáriu ne'e la dura tempu naruk. Nia hala'o atividade negósiu iha de'it oportunidade, wainhira governasaun troka, emprezáriu ida-ne'e mós hapara sira-nia atividade negósiu. Entaun, ida-ne'e mak ita bele haree loloos husi situasaun ida-ne'e, eskema ida-ne'e ita bele haree ona dehan korrupsaun ne'e mosu iha parte ida-ne'ebá. Emprezáriu ida-ne'ebé mak normalmente bele komete korrupsaun. Entaun, ida-ne'e kan bele fó ona dalan ba ita, bele fó mós. Sira ita bá haree situasaun ida-ne'e. Reportajen Selfiana Kat, Agostinho Lourdes, Televizaun Timor Post.